Сталинград аннынааҕы кыргыһыы Аҕа дойду Улуу сэриитин историятыгар биир сүдү миэстэни ылар. 1942 сыл от ыйыттан 1944 сыл олунньу иккис күнүгэр диэри салҕанан барбыт икки өттүттэн улахан хаан тохтуулаах аан дойду иккис сэриитигэр тосту уларыйыы ситиһиллибитэ. Уодаһыннаах өстөөх хотторор аатыгар барбыта. Аҕа көлүөнэ Сталинград аннынааҕы кыргыһыыга дьоруойдуу быһыытын үйэтитэн дойдуга олунньу иккис күнүгэр Арассыыйа бойобуой албан аатын күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн улуус баһылыга Сергей Николаевич Винокуров, Бүлүү куоратын депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Софья Мартыновна Савинова, Бүлүү куоратын дьаһалтатын социальнай боппуруостарга отделын салайааччыта Татьяна Егоровна Кондакова, Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыытыгар министерствотын иһинэн Бүлүү улууһун нэһилиэнньэ үлэҕэ уонна социальнай көмүскэлгэ управлениетын начальнигын солбуйааччы Сардана Иосифовна Волкова бу уодаһыннаах кыргыһыыга кыайыы иһин бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэрсибит сэрии бэтэрээнигэр улуус бочуоттаах олохтооҕор Билигин 98 сааһыгар сылдьар Николаев Николай Сидоровичка дьиэтигэр тиийэн ыалдьыттаатылар, Сталинградтааҕы кыргыһыы түмүктэммитэ 75 сылынан эҕэрдэлээтилэр. Сэрии ыар сылларыгар дойдубут ыарахан кэмнэригэр Николай Сидорович улахан көмөтө, хорсун-хоодуот быһыыта уонна дьаныардаах үтүө суобастаах үлэтэ тапталлаах куораппыт, улууспут, өрөспүүбүлүкэбит уонна Ийэ дойдубут туһугар кэмнэммэт сыаналааҕын бэлиэтээн туран махтал тылларын эттилэр. Күндү Николай Сидорович, баҕарабыт өрүү дьон-сэргэ ытыктабылыгар, биһиэхэ саҥа көлүөнэ дьонугар холобур буола сылдьаргытыгар, чугас дьоҥҥут үтүө санааларыгар уйдаран чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар, сиэннэргит, хос сиэннэргит тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук олороргутугар. Эһиэхэ махтанабыт, эһигиннэн киэн туттабыт.